ورد حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة ما طمع بجنته أحد، ولو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمة ما قنط من جنته أحد. هذا الحديث أيها الإخوة الكرام حديث عظيم جدا في تحقيق الموازنة والجمع بين الرجاء والخوف، وأن المؤمن الذي يتأمل في القرآن آيات الرحمة والإنعام والإكرام والثواب، وفي الوقت نفسه آيات التهديد والوعيد والعقوبة، الذي يتأمل في هذه الآيات ويجمع بينها يخرج بالعقيدة القوام الوسط التي هي جمع بين الرجاء والخوف. والله سبحانه وتعالى أعد من النعيم والثواب لأهل الإيمان ما لا يخطر ببال، فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. وأعد أيضا من العقوبة والنكال لأهل الكفر والضلال ما لا يخطر ببال من شدة العقوبة. وفي هذا الحديث يبين عليه الصلاة والسلام: لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة ما طمع بجنة أحد، من هول العقوبة وشدتها وعظمها. وفي الوقت نفسه لو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمة ما قنط من جنته أحد. إذن كلا الأمرين، الطمع الذي هو الرجاء والخوف من عقوبة الله سبحانه وتعالى، أمران يكون في المؤمن بتوازن في من خلال نظره لآيات العقوبة وآيات الرحمة. فآيات العقوبة تخيف المؤمن، وآيات الرجاء تقوي رجاء المؤمن، وإذا جمع بينهما اتزن في هذا الباب بالجمع بين الرجاء والخوف. وما أعظم منة الله على عبده المؤمن حيث أكرمه بالعمل الصالح وهداه للإيمان وطمعه في جنته، وأكرمه سبحانه وتعالى بالثبات على الحق والهدى إلى أن يفوز بهذا الثواب العظيم. وما أعظم هوان الكافر على الله سبحانه وتعالى حيث حجب الله عنها العمل بسبب إعراضه عن دين الله وبعده عن هدي المرسلين. Selanjutnya Imam Nawawi rahimahullah ta'ala menyebutkan hadis yang berhubungan dengan bab ini. Yang pertama adalah hadis riwayat Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kalau seorang mukmin mengetahui apa yang dimiliki oleh hukuman apa yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala, maka tidak ada seorang pun yang akan tamak kepada surga Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau seandainya orang kafir mengetahui rahmat yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala di sisinya, maka tidak akan ada seorang pun yang putus asa dari surga Allah Subhanahu wa taala. Ya. Hadis ini adalah sebuah hadis yang agung yang menjelaskan tentang keseimbangan. Dan hendaknya seorang muslim bisa mengumpulkan antara al-khauf, rasa takut, dan roja, yaitu harapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita memperhatikan banyak ayat-ayat dan hadis-hadis yang mengumpulkan antara penghormatan dan ancaman, ya. Dorongan dan menakut-nakuti, ya. Maka barang siapa yang membaca ayat-ayat dan hadis-hadis seperti ini, maka insyaallah dia akan bisa mengumpulkan antara khauf dan roja. Allah Subhanahu wa taala telah menyediakan untuk hamba-hambanya yang beriman di surganya hal-hal yang luar biasa, kenikmatan yang tiada tara, yang tidak pernah dilihat oleh mata, yang tidak pernah didengar oleh telinga, dan tidak pernah terdetik pada pikiran atau hati seorang pun. Sehingga kalau seseorang melihat kepada nikmat-nikmat yang seperti ini, maka dia tidak akan putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala.
Sebaliknya begitu juga dengan hukuman-hukuman Allah Subhanahu wa taala. Allah telah menyiapkan untuk hamba-hambanya yang membangkang dan tidak beriman hukuman yang luar biasa. Ya, sehingga saking besarnya dan dahsyatnya hukuman ini, maka tidak akan ada seorang pun yang tamak atau ingin untuk masuk ke surganya. Ya, dua hal ini, al-khauf dan raja, adalah dua hal yang harus kita jaga keseimbangannya. Ya, ketika kita melihat ayat-ayat yang menjelaskan tentang hukuman, maka kita merasa takut. Dan ketika kita mendengar ayat dan hadis yang menjelaskan tentang rahmat, hal itu menguatkan harapan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di sini kita melihat sungguh betapa besar anugerah Allah Subhanahu wa taala atas hamba-hambanya yang beriman, sehingga dia bisa berjalan di atas keseimbangan ini dan menikmati ajaran agama Islam yang sempurna. Sebaliknya, sungguh besar kerugian orang-orang kafir yang telah ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa menikmati iman yang indah ini dan telah dijauhkan dari petunjuk Nabi yang merupakan Rasul paling mulia, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.